Jinghpaw mung kata Pyithu Sit Hpyen Hpung ni shamu shamawt ai ginra ni hta n-gun kahkyin ai lam hpyen wunkat sharin ai lam ni hpe laja lana galaw nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai September 7 ya shaning kaw nna, Putao Hkawng Lan Hpu ginra kata Pyithu Sit kawn hpyen wunkat hpaw sharin na lam hte masha kahkyin ai lam hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai lam nga ai re. Nawkmung myu ting gaw marai 50 chyan dam gaw sa mat sai la. Nang Putao de chyawm nang Htawa dam gaw galaw, nang 46 tayin gaw galaw, sha kawng gaw galaw. Putao gaw sa masha nau n nga ai gaw nga ai law. Nnan gaw dai shanhte ntsa lam shawng tsun hkawm, awareness jaw hkawm di, nnan gaw tsun hkawm di, si yung hkawm di na she, nhtoi masat kau di, ndai bat yawng sa mat ai re nga tsun. 50 hte 60 lapran na ni re ta. Ndai zawn, Chipwi ginra Pyithu Sit ni mung, tinang ginra hpe makawp maga na matu, laknak n lu yang, laknak lu ai hpung hpawng ni hpe ninghkap na matu yak ai. Dai majaw, laknak lang na rawt malan ra ai ngu ga baw hte, masha kahkyin nna pang hte pang hpyen wunkat sharin na matu hkyen shajin nga sai hte, Chipwi kani namhpam bat jasan hpung ni hpe mung shaga la nna, kani hpaga galaw ai ni gaw laknak lang ai ni re majaw, bat jasan hpung ni hpe mung laknak jaw na re majaw, ningpawt ninghpang hpyen wunkat sa lung na matu tsun ai lam nga ai hpe mung ginra masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem ningbaw Min Aung Hlaing Jinghpaw mung de sa du ai lam madung gaw, Pyithu Sit PDF ni hpe majan kaw chye lang na matu hpyen n-gun jat, n-gun kaba wa lu na matu sa zinlum ai masa re nga nna, mung masa maram masam nga ai salang ni tsun maram da ai lam nga ai hte, Min Aung Hlaing Jinghpaw mung du ngut ai hpang kaw nna, Pyithu Sit Hpyen Hpung ni hpyen wunkat laja lana hpaw sharin wa ai hte, masha n-gun kahkyin ai lam n-gun dat galaw nga ai re lam shi sawk munja tang madun da ai re.